Assalamualaikum, selamat siang guys. Kali ini saya akan memberikan tips cara membuat obat alami yang mudah dan manjur untuk sakit batuk-batuk. Yang perlu disiapkan yang pertama adalah ambil 5 siung bawang putih, kemudian dibakar, lalu dikupas kulitnya. Setelah itu kita parut atau kita haluskan dan kita campur dengan minyak kayu putih guys. Kemudian setelah itu kita oleskan ke tubuh kita yang bagian depan, dada depan, leher, dan punggung belakang. Kita olesi semuanya guys dengan ramuan bawang putih yang dibakar dan minyak kayu putih tadi. Insya Allah dengan izin Allah akan diberikan kesembuhan. Dan jangan lupa berdoa diiringi dengan membaca Bismillah dan Al-Fatihah. Kemudian kita tiupkan ke ramuan tersebut. Insya Allah tidak lama akan diberikan kesembuhan. Dan yang terakhir, jangan lupa ringankan tangan untuk menekan tombol subscribe agar selalu mendapatkan video-video yang bermanfaat lainnya. Dan semoga saja yang subscribe diberikan kesehatan dan rizkinya lancar, amin ya rabbal alamin. Sekian dulu tips dari saya, semoga bermanfaat, amin amin ya rabbal alamin. Selamat siang dan selamat beraktivitas kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.